Endüstri devrimi yaşama ve savaşma biçimimizi dönüştürdü. Dahi zihinlerinden bazıları endüstrileşmenin ilkelerini savaşları finanse etmeye uyarladı. Ve bunun sonuçları elbette savaş alanının gerisinde de hissedildi. Mesela savaş olmasaydı sıradan fasulye konservelerimiz olmayacaktı. Fransızlar 1809'da yiyecekleri kapatılmış cam kavanozlarda ısıtarak saklamanın ve askerlerini beslemenin bir yolunu keşfetti. Şişelenmiş Fransız yiyeceklerinin gerisinde kalmak istemeyen İngiliz mucidi Peter Durant, 1810'da bir teneke kutunun patentini aldı. Böylece tenekelenmiş yiyecekler ortaya çıktı. Birinin teneke açacağını icat etmesi için maalesef 50 yıl daha vardı. Endüstri devrimine kadar çarpışmalar genellikle kazanıldı ya da askerlerin eğitimine ve disiplinine bağlı olarak kaybedildi. Neredeyse 10 yıl savaştıktan sonra Fransızlar ve Britanyalılar eşit noktadaydılar ve çıkmaza girmişlerdi. Eğer Britanya kazanacaktıysa yeni taktiklere ve yeni teknolojiye ihtiyacı vardı. Değişim zamanıydı. 1800 yılında deneme amacıyla yeni bir onbaşı piyade alayı şekillendirildi. Kırmızı ceketler gitti ve yerine yeşil ceketler geldi. Piyadeler ilk düzenli İngiliz ordu alayıydı. Yeşil giymek kamuflaj içindi. Alanı kamuflaj için kullanarak keskin nişancılardan oluşan bu elit topluluk ana güç hareketleri kapsamadan veya tehlikeyi karşılamadan önce küçük gruplar halinde savaşıyordu. Ama tek buluşları kamuflaj değildi. Her bir piyadeye kendi inisiyatifini kullanması öğretildi. Mesela orada bir Fransız var. Bize karavana atışlar yapıyor. Bu yüzden onu bulmaya çalışmak için ağacın etrafına bakardık. Ve büyük ihtimalle alnımızdan mıhlardı bizi. Bu nedenle hile yapacağız. Süngümü alın, Baker tüfeğe takın. Somunumu, günlük payımı alın ve süngünün üstüne takın. Ve şimdi üstündeki şapkamla beraber oldukça bana benziyor. Öyleyse bunu buraya koyun. Ve Fransızın ateşini çekmeye çalışın. Beni hakladığını düşünüyor. Onu savunmasız yakalarız. Ve bu da deyimin nereden geldi. Somununuzu kullanın. Bu taktik anlaşılmayabilirdi. Ama kamuflajın kullanımı ve inisiyatif anlaşıldı. Şimdi modern savaşa temel oluşturuyor. Ve kraliyet yeşil ceketlileri olarak piyadeler hala Britanya ordusunun bir parçasıdır. Bireyler olarak savaşmak ya da küçük gruplar halinde. Piyadeler daha hassas silahlara gereksinim duyuyordu ve işte bu. Baker tüfeği. Londra'da Whitechapel'da yapıldı. Ezekiel Baker adında bir adam tarafından. Daha çok delik eski bir tüfeğe benziyor. Daha küçüğü, daha hafifi. Doldurması daha uzun sürüyor ama bir tane var ki çok ama çok büyük fark yaratıyor. Devrimden ilham alan Baker, silahının namlusunun içine ahşaplar oydu. Bu merminin fırıl fırıl dönmesine yiv olarak bilinen bir etkiye neden olur. Yiv bir rugby topu fırlatmaya benzer. Eğer topu fırlatırsam ne çok uzağa gidecektir ne de düz bir yol izleyecektir. Ama bunun gibi bir kıvrım verirsem daha uzağa ve düz hareket eder. Bunun nedeni dönmenin topun uçuşunu sabitlemesidir. Dönme ne kadar hızlıysa top o kadar sabittir. Leeds'teki kraliyet zırhlı güçleriyle Yiv'i teste tabi tutacağım. Ezekiel Baker'ın 1804'teki hedefinin bir kopyasını kullanarak. Mark Murray Flatter, kraliyet zırhlı birliklerinde bir küratör. Burada deneyeceğimiz ve yapacağımız şey bu eski tüfekle, Hindistan patentli eski tüfekle bu hedefi vurmaktır. Yumuşak kalibre. Kesinlikle.
Ve hedefi değiştirdikten ve Baker tüfeğiyle yine hedefe 5 atış yaptıktan sonra tamamlanacak. Böylece her iki hedefi de karşılaştırabiliriz ve umuyoruz Baker tüfeğinin yumuşak kalibreli eski tüfekten daha hassas olduğunu kesinlikle burada göstereceğiz. Umuyorum. Şimdi tahmini olarak nereye hedef almayı amaçlamalıyım? Öneride bulunabilir miyim merkezi? Gerçekte bu durum onun kilodu oluyor yani. Pilot. Tamam. Tamam, kulaklarımızı tıkayalım o zaman. Tamam. Yoldan çekileceğim. Tamam. Hadi bakalım. Soldaki eski tip tüfek. Sağdaki ise yivli tüfek. Şimdi eski tip tüfekle yivli tüfeği karşılaştırmanın zamanı geldi. İşte yumuşak kalibre tarafından vurulmuş olan hedef. Pek de kötü değil. Burada 5 atışımızı bir araya getiriyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yaklaşık 20 inç, iyi. Buradan buraya mı? Evet. Evet. Şimdi de yivli tüfeğe bakarsak Ha. çok daha iyi gruplaşmış. 3 tane orada. Bence orada içinde ve 2 tanesi de burada. Güzel. Öyleyse birbirlerine çok ama çok yakınlar, öyle değil mi? Evet. Çok daha Bence iyi. temel noktayı kanıtlıyor. Teknoloji savaş alanının efendisi oldu. Gerçekten de bundan çok daha önemlidir. Kesinlikle doğru ve o kadar da değil. Ama teknoloji geliştikçe ve Baker tüfeği kesinlikle daha gelişmiş hale geldikçe daha eğitimli askerlere ihtiyaç duymaya başlıyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun peki? Öyleyse daha iyi teknoloji, daha bilimsel taktikler, tahminimce bir bağlamda modern ordunun Sana başlangıcı katılıyorum oldu. tamamen. Baker'ın tüfeği hassas savaşın yeni çağını müjdeliyordu. Ama 1804'te hala usta zanaatkarlar tarafından elle yapılıyorlardı. Zafer, hassas silahları büyük miktarlarda üretmeyi başaracak ülkenin olacaktı. O problemi çözmek uzun ve karmaşık bir destan olacaktı. Destan savaş alanında başlamadı. Ama açık denizlerde filizlendi. HMS Zaferi, çağının savaş makinelerinin en büyük ve başarılarından bir tanesiydi. Elbette gülleyle doldurulmuş toplamda 104 tane. Ama bütün bu inanılmaz güç, o makaralar olmaksızın hiçbir şeydi. Bu basit aletin tarihteki en önemli gelişmelerden birinin anahtarı olması biraz garip görünebilir. Makaralar ağır gemileri ya da büyük topları taşımak için kullanılır. HMS Zafer'inde onlardan 768 tane vardır. Ve filoyu işler halde tutmak için amiralliğin her yıl 100.000 tane, her biri elle oyulmuş olanına ihtiyacı vardı. Ve bu problem genç Fransız mucit Marc Brunel'in dikkatini çekti. Marc Brunel bir İsambard Krallığı Brunel'in babasıydı. Tartışmalı şekilde Britanya'nın gelmiş geçmiş en büyük mühendisliği. Ama marka mühendislik bir şey ifade etmiyordu. Ordunun makaralara ihtiyacı olduğunu duyduğunda Fransız devriminden kaçmış ve New York'ta çalışıyordu. İngiltere'ye gelmesini ve İngiliz sevgilisi Sophie Kingdom'la yeniden birleşmesinin nedeni burada. 1799'da geldi ve Sophie ile evlendi. Aynı yıl Brunel'i ve bizi makaralara geri döndürdü. Brunel makara bilmecesini çözmeye karar verdi. Ve Henry Mostley adındaki genç, parlak alet işletmecisiyle beraber her bir ayrı parçayı yapmak için makine tasarladı. Sonra ayrı parçalar bir makaranın içinde bir araya getirilecekti. Bu yeterince sıradan bir nesneyi yapmanın devrimci bir yoluydu. 1802'de Brunel'in blok yapan makineleri Portsmouth'un tersanesinde kuruldu. Buraya 1985'e kadar blok yapımının ustabaşı Alex Barlow'la buluşmaya geldim. Bu binada Brunel hareket halinde bir işlem kuracaktı ki etkileri günümüzde bile hala hissediliyor. Sadece savaşta değil ama hayatlarımızın her alanında. Tanrım, Alex ne kadar harika bir yer. Bu kereste kolonlara bayıldım. Oradaki ne? Bu orijinal şaft donanımı bloklara kaplama yapmak için makineleri çalıştırıyor.
Kaplamalar mı? Muhafazaları ya. Evet, muhafaza. Kesinlikle hayranlık uyandırıcı bir yadigar. Burada aslında 15 tane makine vardı. Hepsi de bu tekerleklerin kayışlarıyla mı hareket ettiriliyor? Evet, hepsi kayışlar tarafından. Olağanüstü. Bu Brunel'in orijinal aletlerinden biri. Henry Maudslay tarafından yapıldı ve tahta kesmek içindi. Buradaki bir çeşit değerli bir alt tropik ağacı değil mi? O bıçak çok iyi tavlanmıştı. 8 inç kalınlığında bir tomruğu kırmadan kesebiliyordu. Bütün her şey şu an bile başarılı bir şekilde çalışabilirmiş gibi görünüyor. 1982'de hala çalışıyordu. Şaşırtıcı. Şimdi ben bir döndürebilir miyim bir bakayım. Evet. Bir dönüş. Dolayısıyla aynı zamanda operatör bunu içeri getirecekti. İnanılmaz. Bu olağanüstü bir kesinlik yakalıyor. Temel nokta bu, öyle değil mi? Brunel ve Maudslay bloğun her bir parçasını testereyle kesmek, zıvana açmak, tornalamak ve şekil vermek için makineler yaptılar. Bu makineleri kullanarak 10 tane vasıfsız eleman 100'den fazla usta zanaatkarın işini yapabiliyordu. Daha çabuk, daha ucuz ve ürün çok daha sağlamdı. Brunel'in imalathanesi kraliyet kuvvetlerine destekten fazlasıydı. Bizim modern seri üretim dünyamıza doğru önemli bir adımdı. Çünkü burada tamamıyla mekanize edilmiş ilk üretim ve üretim bandı vardı. Dünyamızdaki hemen hemen her şey yemeklerden motorlu arabalara kadar üretim bandından geliyor. Bir üretim bandı burada. Portsmouth tersanesinde 1802'de başladı. Maddelerin çabuk, doğru ve daha önce hayal edilemeyecek miktarlarda üretilmesini imkanlı hale getiren üretim bandıdır. Britanya'nın askeri planlamacılarının uzunca bir süredir aradıkları şey sonunda ayaklarının dibine gelmişti. 1853 patentli Enfield tüfeği değiştirilebilir parçalarıyla dünyanın ilk seri üretilen hassas yapımlı nesnesiydi. İmalatta her bir tüfek için 900 farklı makine işlemi vardı. Şimdi burada kilidimiz var. İşte buradaki parça. Eğer bir savaşta zarar görseydi dışarı çıkarılır, tamire gönderilir ve başka bir tüfekten ya da fabrikadan başka bir kilit alınır ve yerine takılırdı. İşte bunun gibi. Bununla ilgili her şeyde kilit nokta budur. Bu değiştirilebilirlik. Bu kesinlikle bu tüfeklerin çabucak tamir edilebildiği anlamına geliyordu. Üstelik savaş alanında da tamiri mümkündü. Değiştirilebilir parçalar ve seri üretim şu anlama geliyor. Bugün bir bulaşık makinesi ya da araba bozulduğunda değiştirilebilir yeni parçalarla sorunun giderilebileceğini temel alıyoruz. Endüstri devriminin ilkeleri seri üretim, bilimsel deney, kesin mühendislik, karada ve denizde savaşta devrim yarattı. Şimdi bilim insanları ve askerler savaşı tamamen farklı bir boyuta taşıyacaklardı. Gökyüzüne. Woolwich'teki Kraliyet Topçuluk Müzesi'nde Britanya askeri tarihinin günümüzde hala etkileri hissedilen çok değerli bir parçası bulunuyor. Albay Simon West, Kraliyet Ordusu Bilim Koleji'nden. Burada ne var bakalım? Bunlar yaklaşık 1800'de Woolwich'te bulunan William Cochrane adında bir adamın bazı savaş roketleri. Ve burada gördüğümüz de savaş alanı etrafında hareket ettirilebilecek hafif silah sağlamak için kullanılan orijinal Conclave roketleri. Bunu yapmak gerçekten de yeni teknoloji istiyor. Hafif topçu birliği. Ama nasıl bir şey? Yani nasıl çalışıyor? Demek istediğim bu açıkça tamamlanmamış bir roket. Bu bölümleri ayrılmış. Burada ana gövdede metal korunağın içinde Tamam. çok fazla sıkıştırılmış barut var. Evet. Alevin hareket etmesi için ortasından aşağı doğru bir kanal var. Modern bir havai fişek olacak yani. Bu sonundaki ucundan büyük bir miktarda gaz çıkararak doymak bilmez şekilde yanmaya başlar. Ve öndeki uçta tapayı tutuşturacaktır. Savaş başlığını düşürecektir ve orada siyah barut kaybeder. Ve dökme demir muhafazası parçalanarak düşmanın tepesinde patlayacaktır. Burada istenen bu. Yani gerçekten caydırıcı, öyle değil mi? Zamanı için fazlasıyla tartışma yaratan bir silahtır. Bu ve bunun gibi karışık sonuçları vardır. Demek istediğim bunun taklidini yapmak kolay sanırım. Biraz ilkel görünüyor. Ama biz taklidini yapmamalıyız değil mi? Gidip bir tane test edebiliriz. Bence de yapmalıyız. Orijinal notlardan ve çizimler üzerinde çalışarak Simon Congrave'in roketini yeniden yaptı.
Onları burada Salisbury düzlüğünde ateşleyeceğiz. Ve Britanya'nın uçan ilk roketini görmeyi umuyoruz. Kırmızı ışık. Hazır. 3, 2, 1, ateş. Tamam, herkes hazır olsun. Sarstı. Yakıtı tutuştu. Füze çalıştı ama henüz havaya fırlamadı. Simon ikinci roketimizi yerleştirdi. Ateşliyor. Hazır olun. 3, 2, 1, ateş. Bu olağanüstü. Yakıtı gövdesi boyunca yandı. Roket hala kalkış rampasında. Problemse her an kalkışa geçebilir. Yani incelenmesi biraz riskli olabilir. Bu yalnızca bu sistemin ne kadar zor olduğunu ve ne kadar çalıştığını gösteriyor. Kongre doğru çalışmasını sağlamalıydı. Elbette roketin en üstününün sağlamlığından emin olmalıydılar. Çünkü barut ve yanmayan gazlar patlayabilir. İşte bize olan da buydu. Bu yüzden üstte ve altta bir çeşit jet alevimizin olması gerekiyor. Böylece nötralize edebiliyor. Bu sayede roket rampasında kalıyor. Yani çok ama çok öğretici. Bu şeyin uçmasını sağlayacağımız yerde bir noktaya varabileceğimizden eminim. Sadece biraz daha evrim. Bu bizim için günün son şansı. Sanki Congrave'in roketinin nasıl çalıştığını asla göremeyecekmişiz gibi. Kırmızı ışığı aldım. Hazır olun. 3, 2, 1, ateş. Evet. Evet. Tamam. Muhteşem. İşte oldu. Evet. Evet, çok güzel. Savaş başlığının infilak ettiğini duyabilir miyiz? Testimiz Congreve roketlerinin değişken ama aynı zamanda korkutucu olduğunu gösteriyor. Congreve savaşı göklere taşıdı. Deneyleri başkalarına insanı uzaya göndermek konusunda ilham verecekti. Ama Congrave'in bombaları havada patlarken karşıtı su altında denemeler yapıyordu. 1775'te Amerikalı mucit David Bushnell barutun su altında patlayacağını keşfetti. Ve bir dağıtım aracı tasarlamaya karar verdi. Bushnell kaplumbağası ilk defa 1776 Eylül'ünde faaliyete başladı ve birçok açıdan Büyük Britanya'dan bağımsızlık savaşını kazanmasında Amerika'nın gizli silahı oldu. Gerçekten harika ve zekice bir makinedir. Fırlatıldığında bu mantar gibi yerden biten küçük kumanda kulesiyle su seviyesinin yaklaşık 6 inç üstünde aşağı yukarı hareket edecekti. Ve buradaki küçük bir lomboz vasıtasıyla nereye gittiğimi görebiliyorum. Şimdi ileri hareket etmek için bir mürettebat bunun gibi pedala basıyordu. Çok basitçe. Önümdeki bir pervaneyi kullanıyor ve beni sudan çekiyor. Dümen. Bir konvansiyonel yol. Dümen yekesi. Böylece suda ilerliyorum ve dümeni tutuyorum. Mükemmel. Diğer inanılmaz şeyler gibi. Yani ilerliyorum. Şimdi istediğim düşman gemisine yaklaşıyorum. Britanya gemisine. Aşağı gitmek istiyorum. Onu aşağı götürebilirim ve bombamı onun gemi omurgasına yerleştirebilirim. Bunu gerçekten inanılmaz bir yolla yaparak burada devasa bir delik açıyorum. Bu suyun içeri girmesine neden oluyor. Bir denizaltı içinde çok korkutucu olan budur. Biraz su dolar ve alttan 2 ya da 3 inç kadar ayaklarımın çevresindedir ve aşağı giderim. Düşman gemisinin altına girecek kadar alçalırım. Yani şimdi tamamen suyun altında ve suyun içinde ilerliyorum. Saldırıya hazırım. İnanılmaz. Burada başka bir kol daha var. Bu üstümdeki geminin altına bombayı yerleştirmek için. Bağlandığında onu geri çeviririm. Matkabın birazı düşman gemisinde kalır ve ileriye hareket ederim ve arkada kalanları yüklerim. Şimdi bu yükün içindeki
geminin omurgasının etrafından uzaklaştığında harekete geçireceğim 30 dakikalık bir füze. İnanılmaz bir şey bu. Bu adam Bushnell gerçekten çalışan bir denizaltı bulmakla kalmadı ama ayrıca bir patlayıcı da icat etti. Ya da o torpido derdi. Bir çeşit dikenli vatoz balığından sonra böyle adlandırıldı. Kaplumbağa asla bir gemi batırmayı beceremedi ama bu yeni mahareti gören herkesi korkutmakta başarılı oldu. Kaplumbağa denizaltı savaşının başlangıcının işareti oldu. O aslında bir çatışmada kullanılan ilk denizaltıydı. Gerçekten de inanılmazdı. Bu biraz ilkel kuruluma baktığımızda büyük bir başarıydı. Her ne kadar pedala basmanın biraz yorucu olduğunu söylemek zorunda olsam da. Savaşta gerçekten devrimci bir dönüşüm yaratmak için kaplumbağa ve gemiler farklı bir güce ihtiyaç duydular. Buluşu, endüstri devriminin muhtemel olmayan hikayelerinden biri olacaktı. Hikaye, 1774'te John demir delisi Wilkinson, ülkenin iç kısımlarından bir demir ustasının döküm demir toplarını yapmanın yeni bir yolunu keşfetmesiyle başlar. Bu Wilkinson'ın devrimci delme makinesinin bir modeli. Oyuk namlu yapabilmek için bir bombayı bir ağaç gövdesine ya da deliğe dökmek yerine Wilkinson katı bir demir yığını döker ve içini deler. Sonuç, namlunun eskiye oranla çok daha düzgün ve kusursuz olmasıdır. Wilkinson bunu kelimenin sözlük anlamıyla Britanya için deldi. Ama Wilkinson'ın makinesinin etkisi delmekten çok uzaktı. Başka ne yaptığını bulmak için kraliyet birliklerinin tarihi topçuluk koleksiyonuna ev sahipliği yapan Portsmouth yakınlarındaki Fort Nelson'a geldim. Nicholas Hall bir küratör. Sanırım bu teknolojinin o zamanın makinelerinin yaratımının içinde yer alan herkes için ilham verici olduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle. Newcomen makinesini nasıl geliştireceğini bulamayan James Watt'a ilham verdi. Ve Wilkinson'ın fikirlerine dayanarak pistonun ve silindirin daha iyi uymasıyla buhar makinesini dönüştürebildi. Bu kesinlikle inanılmaz bir düşünce. Yani gerçekten Wilkinson olmadan, kusursuzca delinmiş bomba olmadan Watt'ın ürettiği gibi etkili bir buhar makinesi de olmayacaktı. Dolayısıyla buhar gücüyle çalışan fabrikalar ve değirmenler de, buhar enerjili gemiler de olmayacaktı. Hepsinin bir anlamda bu askeri teknoloji içinde kök salmış olması gerçekten inanılmaz. Buhar medeni dünyayı harekete geçirdi. Ve savaşta da her şey hızlı hareket ediyordu. Düşmanı daha iyi vurabilmek için Britanyalı mühendisler dikkatlerini bombaların nasıl yapıldığından, hangi malzemeden yapıldıklarına çevirdiler. Dökme demire kusursuz olarak yiv açılamıyordu. Ama dövme demir, dökme demirden farklı olarak basitçe kalıplara konulur ve silindir haline gelmesi için bırakılır, çekişle ya da çekiştirilerek şekil verilir. Bu kabarcık ya da çatlakları sıkarak çıkarır. Dökme demirle dövme demiri karşılaştırmak için Manchester Üniversitesi'ne geldim. Bu bir parça dökme demir ve bu da bir parça dövme demir. Şu an çok benzer görünüyorlar. Hangisinin daha bükülgen olduğunu görmek için onları bu makinede gereceğim. Evet. Başlıyoruz. Soldaki dökme demir 1 milimetreden fazla gerildiğinde kırılıyor. Ama sağdaki dövme demir devam ediyor. ...8 milimetrenin üzerinde sağdaki de kırılıyor. Dökme ve dövme demirin çok farklı performans göstermesi inanılmaz. Bu farkın gizemi üretim sürecinde yatıyor. Dökme demir kendinden çatlaklıdır ve bu çatlaklar erkenden başarısızlığa neden oluyor. Oysa dövme demir daha iyi bir yapıya sahip. Daha dayanıklı ve bu yüzden gerilime tabi tutulduğunda daha iyi bir performans gösteriyor. Dövme demir güçlü, hafif ve bükülgendir. St. Pancras ve Paddington, Keew'deki Greenhouses, Crystal Palace gibi tren istasyonlarında ve silahlarda tercih edilen bir malzeme oldu.
Bu 1859 tarihli Armstrong topu tamamen dövme demirden yapılmıştır. Baker tüfeği gibi yivlidir. Böylece top mermisi büyük bir kesinlikle çok büyük mesafelere gidebilir. 110 pound gelen bir top mermisini ateşler. ...19. yüzyılın ortasına kadar endüstri savaşta devrimci dönüşümler yarattı. Bu 40 fırın devasa bir makineye güç veren 10 kazanı besliyor. Yani burada gece ve gündüz çok büyük sıcaklıkta yorulmadan çalışıyor. Ama bu bir fabrika değil. En son savaş makinesi HMS Savaşçısı. Savaşçı, HMS zaferinden bir 110 yıl sonra suya indirildiğinde dünyadaki her savaş gemisinin bir gecede modası geçti. 1860'ta Savaşçı o zamana kadar yapılmış en uzun ve en büyük gemiydi. Dev siyah gövdesi icadın yüzyılının sonuçlarını içeriyordu. Geminin hala yelkenleri vardı ama bunlar artık pervaneyi çalıştıran delinmiş silindirli devasa buhar makinesine ikinci sırada geliyordu. Ahşap gövde, dövme demirden yapılmış olanla değiştirildi. Ve burada dövme demir paletleri ve birlikte perçinlenmiş gemi kaburgalarını görebilirsiniz. Aslında Savaşçı dünyadaki ilk demir gövdeli gemiydi. Bu, gövdesini delmenin neredeyse imkansız olduğu anlamına geliyordu. Savaşçının demir duvarlarının içinde endüstri devriminin en yeni ölümcül silahları bulunuyordu. Gemilerin görevlileri ve silah mürettebatının kaptanı 1851 patentli donanma tabancalarıyla silahlanmıştı. Mürettebatın geri kalanı ve denizcilerse 1853 patentli Enfield tüfekleriyle. Hepsi de değiştirilebilir parçalarıyla seri üretimdi. Ayrıca güvertede dövme demir Armstrong toplarıyla silahlanmıştı. Artık Savaşçı, Britanya'nın endüstriyel ve askeri ustalığının korkutucu ürünüdür. Ama asla kızgınlıkla tek bir ateş açmadı. O bir caydırıcıydı. Endüstri devrimi savaşta devrimci dönüşüm yarattı. Askeri başarı artık askerlerin becerilerine dayanmıyordu. Kontrolündeki nicel ve nitel teknolojiye dayanıyordu. El ürünü silahların yerini endüstri devriminin acı meyvesi seri üretimli silahlar aldı. Ahşap ve yelkenler demire ve buhara yol verdikçe savaş alanı kara ve denizden denize ve gökyüzüne genişledi. Böylece modern savaş geldi. Savaştaki bu devrimci dönüşüm bize korkunç zararlar verme kapasitesi olan silahları getirdi. Ayrıca bize bir takım en önemli buluşları da verdi. Savaşın en büyük paradoksu yok etmenin yaratımdan gelmesidir. Ve buhar makinesinden uzay yolculuğuna bazı büyük buluşlarımızın geldiği yerin savaş olmasıdır.